Alright, mga kasangkayan, ano, mga ka-chat, no? Labi na sa mga nagsubay po ha Star Radio, Oscar Maribog Jr. po, no? Adi kita na ha opisina han aton City Local Government Operation Officer, waray iba kundi hi Ma'am Janice Tirado, no? And, well, damo naton mga pamakiana, makiki-update kita para katatapos gud lang na ginhimo nga mass oath-taking or oath-taking hiton aton mga bag-ong barangay officials, SK officials po hiton aton nasakupan han syudad, 57 barangay po, mga kasangkayan. So, di ta na papahayawon, mga kasangkayan, no? Kumusta ta iton opisina ni Ma'am Janice po. Ma'am, good afternoon po. Good afternoon, sir. Welcome to DILG City Office and City of Catbalogan. And thank you, ma'am, han pagkakataon, ano, nga naghatag ka hin time. Maaram ako nga sobrang kabisi po ni opisina. Salamat hini nga pagkakataon. Amo na, ma'am, kumadi la po kami, pumasyada la an Chatbalogan program nga to be aired ha Star Radio para iton mga gindumara nga aktibidades po han katatapos lang nga barangay and SK election po. Kumusta po, ma'am, han kabug-osan han naglabay nga, siguro unahon ta na an naglabay nga barangay and SK elections po? Siguro mas maupay it papakianhan naton hiton an aton mga taga-Comelec, bahin han kanan pagtaga-election. Pero didi ha DILG, although we have had conducted monitoring also han naglabay nga liga election. Thankfully, hano, generally peaceful it aton BSKE 2023. And may-ada la kita usa nga incident siguro nga nahibaroan naton nga usa nga barangay official nga nakuhaan kuno hin pusil. Pero amo adto hiya, maaram naman siguro kita hito kay nakada na liwat hiya ha news, hano. Oo. Pero narespondihan man gihapon han aton mga PNP personnel naton. So far, amo la ito hiya, ha iba nga anggulo, waray man hi kita, baga, waray kita purpsilay dinhi, waray kita mga sugad hito nga mga incidences. Ano, so far, han akon baga, didi, pira na ka years ako ha second district naman, different hiya didto la han aton, han akon mga previous assignments liwat. Okay, oo. So, an Catbalogan po, panpira na po nimo nga assignments po as city officer? First na akon hiya nga city, pero since 2000 and, wait, when was I deployed? 2005 ako una nga deploy when I was still an LGO2. Right after I became an LGO2 didi ha Catbalogan City, I don't know if you could still recall hi Mano Boy nga Sarsata. I was under him as an LGO2 and he was my supervisor. So after hito nga akon dinhi pag-LGO2 kan Mano Boy, natagan ako hin usa nga munisipyo. It's a small municipality in the first district, pero amo it an pinakaharayo. Ako pinakaprimero nga babayi nga na-assign hin usa nga isla nga sugad hito kaharayo ha municipality of Tagapul-an. Oh, wow. Yes, so that was my very first municipality nga ginkaptan as an MLGOO. Ayan, opo. So, and siyempre, di ka na ha Catbalogan, dako nga challenge, ma'am, kay city man gud. Returning la liwat ako, kumbaga, sige to kay, kun dinhi ako, before ako na-deploy ha Tagapul-an, baga la ta kang bumalik after 19 years. Kay I'm on, diri ngani 19 years, ha, pero ba ito, about 17 years of my career. Bumalik la liwat ako dinhi. So, practically speaking, most of the department heads nga ako naabtan hadto are still here. So, quite familiar ha akon ini dinhi ha city. Ayan. And it was during that time when I was still an LGO2 nga na first gihapon nga term ni Vice Mayor Tecua, who was then the mayor. Ayun, tama po. So, hiya hiton gud an akon naabtan nga mayor han nakanhi ako. Yan. So, mga kasangkayan, hinay-hinay ta na nga nakikilala hi Ma'am Janice, no, an aton City Local Government Operation Officer, no, an Catbalogan. And, ma'am, I've heard a lot of things about you, labis na, well, bago pa gud ako nakakuan, ma'am, ano, nasiring hira, ma'am, medyo istrikta po kamo, or talaga, asya la an balaod niya nga ginpapatuman an aton panggobyernohan po? I think it akon hiton masisiring, hano, kon baga pagtaga-istrikta, I just make it sure and inin nga make it clear to the barangay officials, especially an aton mga punong barangays, nga dako it ira role hit city liwat, dako it ira role hiton gintatawag naton nga good governance. Yes, tama. So, akon gud pirmi ginbabalik ha ira, una it ira mga basic roles and functions, ira duties and responsibilities ha barangay. Pag-abot lat hiton, an ikaduha nga gi-emphasize ko to ha ira, whatever they do at the barangay level, that would certainly affect the performance of the city. Kay Tama, tama. City government cannot operate on its own. Kabulig gud hito pirmi hiton barangay, kay hira an aada ha grassroots. So, amo siguro it ira ginsisiring nga istrikta ako. Kay it akon hiton pag-emphasize ha ira, diri pwede nga an magkikiwala didi ha city. Dapat bulig iton hira. Oo. So, an usa nga ginhimo han aton opisina ha DILG is to ensure nga may-ada alignment an programs han barangay ngan han city. Ayan. So, during my first quarter here at the city office, usa nga aton gin-propose ito dida nga mapadayon gud an pag-update han ira barangay development plans. Han aton 57 barangays, 57 liwat an nag-attend. Right now,